den Franse passe de petition di algun usuario di Ecaminda aki, ku abinta constata ku langa pone un de dos luz riba Ecaminda ki pa ora di anoche di illuminación. Eta ner de un boch pa riba ku non separa, e si può observare net mi trase ki dan tambe ting un luz. Pero el resto di Ecaminda ta queda scur. E ti hopi hende ta meta usa Ecaminda aki, non solamente pa passa ku vehiculo, sino tambe na ta usele pa jog, cana, para ter curva de condição. E para o que está a marcar em dia caminho mês, está aqui, notei. Pois esse caminho não está marcado, e hope outro não está corre de maneira, nós vivemos de maneira normal, segundo outro automobilista. Não. Pois tem caso aqui, é hecho que não está marcado, está a ser situação peligrosa, e pior à noite, ora como não está mira, e marcar em dia caminho, então você não tem uma ideia com rancho ou com o caminho está. Balo que ta iluminación nos por corda que deu e avisa que na lo baita pone iluminación e tamén na lo baita marca e caminda. Un outro cosa tamén que deu e a primiti algún tempo pasá ta é hecho que nanta vai terminar e caminda aqui. Pero nos está mirando que já ta más que 4 anos que caminda aqui a guarda derecha e ainda o resto de caminda não a queda claro. Probablemente den aya nan kuta bini nos lopo mire finalizasyon di ekaminda aki. Amita Elvis Weert, unto ku Leonardo Panenfleck, den Franse Pas, pa Kanal 22, mas cerca di bo.